Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗн ача-пӑча корпусӗнче малашне инфекци стационарӗ пулӗ. Чирлекен ачасен шучӗ ӳснипе Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче ҫапла йышӑну тунӑ. Иртнӗ эрнере вирус инфекцийӗпе аптӑракан ачасен шучӗ пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Пӗтӗмпе ултӑ пине яхӑн тӗслӗх шута илнӗ. Вӗсенчен 2886 ача чирленӗ. Ҫавна май республикӑн Сыхлав министерстви Ҫӗнӗ Шупашкарта хушма 80 койка хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан, Шупашкартан тата ытти районсенчен сывлав органӗсемпе чирлекен ачасене тӑватӑ ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнисене йышӑнма пултараҫҫӗ. Кунта карланкӑ, ӳпке шыҫҫипе, бронхит чирӗпе аптӑракансене илсе килеҫҫӗ. Пырӗ шыҫнӑ ачасене вара Кунтан тӗп хулари ача-пӑча больницине ӑсатаҫҫӗ. Скорая помощь пӗлет уже, хӑш районтан пир патне илсе килмеллине, мӗнле чирсене кунта илсе килмеллине. Мӗншӗн тесен кун пек положени пулса уже пӗлтер эпир ӗҫлесе. Ҫавӑнпа пире ку ҫӗнӗ япала мар, кун пек ӗҫлесе курнӑ, пулӑшнӑ. Республика ачисене пулӑшнӑ та, пулӑшма та хатӗр эпир. Эмелсем ҫитеҫҫӗ. Санитарный авиаципе илсе килнӗ каҫпа вуниккӗре каҫпа илсе килнӗ саккӑрти ачана, хӗр ачана. Халь аппаратпа мар, кислород парса пока сывлать ачи. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра гриппа чирленӗ тӗслӗхсем пулман. Апла пулин те парагрипп аденовирус сарӑлнӑ. Ҫав вӑхӑтрах шӑнса пӑсӑлнине хирӗҫ прививка тӑвас ӗҫ малалла пырать. Республикӑна 290 пин доза вакцина кӳрсе килнӗ. Икӗ эрнере республикӑра пурӑнакан 70 пин ҫынна прививка тунӑ. Ку вӑл палӑртнинчен 5,5 процентпа танлашать. Грипран хӳтӗленме тата иммунитета ҫирӗплетме кашни кӑмӑл тӑвакан пултарать. Вакцинаци чӳк уйӑхӗччен тӑсӑлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Татьяна Иванова, Дмитрий Макаров.